Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-d une astuce, ɛerḍeɣ-tt, jerrbeɣ-tt deg yiman-iw. Walaɣ-tt réussite. Elle est réussite. Bɣiɣ ad tt-partagiɣ yid-wen. Bɣiɣ ad tt-bḍuɣ yid-wen. Nettat, le problème, il faut ad teččem l'astuce-agi, ayen undaggaɣ, ssnen-t akk les Algériens, ama d irgazen, ama d tulawin. Netta d ccḥem n ubabbuḍ, neɣ d lqebba en général. Parce que bnadem ad iḍaf même di ṣṣura-s. Tettak-as ccḥem, tettak-as ccḥem n ubabbuḍ, yakk ad iḍaf bnadem, parce que elle coupe l'appétit. Ticcert, tettak-as l'appétit, ma teččeḍ à jeun. Ad teḥwiǧem akka kisiwt n tḥebbuyt n ticcert tameqqrant. U bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen, i wid-nni yesɛan la tension, ilaq ad ma-seqsan ṭṭbib. Parce que nettat telha, ad tṣubbu la tension, ticcert telha. Mais win i la yessen ddwa, ilaq ad iseqsi ṭṭbib, win yesɛan la tension. Ta normalement, c'est déjà tessexdem. Yiwet akka tameqqrant, neɣ ad tuqmeḍ yiwet moyen, tusma ayen i yezmer, as-izmer bnadem ad tt-yečč parce que teqreḥ. Teẓram belli teqreḥ. Alors, ad teddmem yiwet n tḥebbuyt akka. Teḥwiǧem nnefṣ n tqarest. Taqarest-agi, tzemrem ur tt-txedmem ara. Win ur nesɛi ara lqares, ur t-ixeddem ara. Mais yelha aṭas ad t-isew bnadem à jeun deg waman. Tuqmeḍ nnefṣ n tqarest di lkas n waman à jeun. Terǧuḍ akka une demi-heure, trois quarts d'heure. Une demi-heure, trois quarts d'heure, mbeɛd ad tzemreḍ ad tesweḍ ayefki. Teččeḍ lfakya neɣ ayen i m-ihwan. Ayen i twulfem ad tettettem ṣṣbeḥ. Mais ilaq ad teǧǧem qbel aman-nni d citron ad yexdem ccɣel-is. Aman-agi à jeun daɣen yettak-as abbuḍ, mais drus weḥd-s. Ma ad as-ternum ticcert, lqareṣ. D'ailleurs, même lqareṣ, parce que yella win la t-isessen akka deg unebdu, lqareṣ deg unebdu teẓram ɣlay. Tzemreḍ ad tesweḍ s waman kan, ad trappiḍ ticcert akka. Ma ad trappiḍ akkaki. Tuqmeḍ di tejɣelt. Akka. Ad tejmaɛeḍ yakk akkaki. Ad teggeḍ yakk, ad tejmaɛeḍ akka. Iwakken ad tuɣal amzun d taqact. Comme un comprimé, iwakken ad am-yeshel ad tesweḍ. Tesxedmeḍ akka. Ad teččeḍ, ad ternuḍ zeffir-s lkas n waman tiède, ur ilaq ara ad rɣen, ad tuqmeḍ aman tiède, u ad as-ternuḍ nnefṣ n tqarest. Akken i wen-d-nniɣ, taqarest mačči obligatoire, mais ma yella tella, yella lqares yelha, yelha akteṛ. Voilà. Ad ternuḍ, une fois daɣen i teswiḍ akka lkas n waman tiède, ad terǧuḍ une demi-heure, tesweḍ ayefki. Voilà. Tura waki ma yella tzemrem-as akka, yelha akka. Nekk akkaki i s-ufiɣ, ufiɣ-as tawwurt, une solution akka. Tzemreḍ ad tt-id-teddmeḍ akken tiḥebbuyin. Taḥebbuyt, ad tebḍuḍ akka en petits morceaux. Ad tebḍuḍ akka, akka. Ad tesweḍ daɣen akken di tejɣelt. Neɣ ad tuqmeḍ di nnefṣ n waman nni tiède, ad ten-tesweḍ. Yella win ur nezmir ara ad tt-itett akken taḥebbuyt. Mais bon, nekkini akka i k-id-jerrbeɣ. Fkiɣ-awen-d amek i lliɣ la xeddmeɣ. Yiwet n ticcert akka tameqqrant, nekk tikwal la xeddmeɣ snat, tikwal yiwet. Ad as-rnuɣ jus, d lkas n waman, chaque matin, à jeun, pendant 2, 3 mois, 4 mois, ad d-iban un résultat incroyable. Ur tettamnem ara acḥal ara tḍafem s tḥebbuyt-agi n ticcert à jeun. Ad ikkes ccḥem babur, ma d irgazen ad sen-iruḥ yakk, ma d tulawin, surtout tulawin i d-yurwen, f tulawin i d-yurwen, zemrent ad d-teggri cwiṭ, mais ccḥem i yellan deg uɛebbuḍ yakk ad s-iruḥ. Yakk ad tḍaf tmeṭṭut wala argaz. Ad tesḍafuy, parce que juste teččeḍ, kima teččeḍ, tikwal ama d 12, ama d imekli, i la tetteɣ. Tikwal ma llaẓeɣ cwiya, la tetteɣ cwiya les fruits le matin. Sinon, ça, elle coupe l'appétit ama d 12. Tura ad wen-d-mleɣ les bienfaits n ticcert-agi. Uriɣ-awen-d une feuille toute complète. Am qqaren, si vous mettez l'ail sous votre oreiller pour améliorer la qualité du sommeil pour des personnes souffrant d'insomnie. Widen ur neggan ara mliḥ deg yiḍ, ttakin akk ass akkaki, un sommeil perturbé, neɣ ad tserseḍ kra n tḥebbuyin ddaw n tsumta. Ur ttagadet iceṭṭiḍen-nni ur ttraḥen ara, zeɛma ad s-tiniḍ ad tettraḥ fell-i ticcert, neɣ sers-itt ddaw n tsumta, ça va améliorer le sommeil-nni-inem. Ad tuɣalem ad tegganem bien. Ticcert, elle est riche en manganèse. C'est une vitamine, isem-is akkaki. Ticcert, elle est riche en vitamine A, B, C, E, riche daɣen en calcium, en cuivre, en acétylène et en composés soufrés. L'ail est incroyablement nutritif. Ittusemma telha mliḥ i ṣṣura-nneɣ, ticcert telha i lmakla-agi la ntett, pour nourrir ṣṣura-nneɣ. La nourrition, la nutrition telha akkaki i ṣṣura-nneɣ. Et contient presque tous les composants dont notre corps a besoin. Ticcert-agi tesɛa yakk ayen i teḥwaǧ, qrib yakk ayen i teḥwaǧ ṣṣura-nneɣ. Wala ṣṣura-nneɣ, kul ass neḥwaǧ les vitamines, le calcium, une quantité akkaki talemmast n wass, ayen ara neḥwiǧ toute la journée. Ṣafik, ticcert-agi tesɛa qrib yakk ayen i tettḥwiǧ i ṣṣura-nneɣ. Rnu, l'ail telha i le rhume. Ticcert telha i le rhume. Déjà aql-i uqmeɣ-awen une vidéo, zzit uzemmur di ticcert. Ad teqqim 15 n yum, mbeɛd ad tesseḍ zzit-nni, ad tefluḍ yakk ticcert-nni. Il y a une vidéo ɣur-i, ad wen-d-serseɣ le lien-nni-ines ma tebɣam. Ddaw-as, mbeɛd ad twalim. Daɣen antiseptique. Il y a des substances deg yinnat i icuban ar désinfectant. Tusma ticcert antiseptique-agi, lmeɛna-s, ayen yellan deg-s tcuba ar désinfectant. Ad désinfectiḍ lǧerḥ. Twalaḍ ma ad désinfectiḍ lǧerḥ, akken i txeddem ticcert-agi, antiseptique. C'est un antibiotique. Wagi antibiotique ssnen-t yakk medden. Tin ay yenɣen yakk les micro-organismes di ṣṣura n bnadem. Antibactérienne, tin akken i la ineqqen les bactéries, qui détruit les bactéries. Donc, twalaḍ yakk acu i tesɛa, i twalam acu i tesɛa ticcert. Antiviral, Elle permet de ralentir, plus rarement de stopper une infection virale. Ittusemma, ticcert, ma yella tesɛiḍ une infection virale, ad testoppi l'infection-yagi. Antiviral. Dagi usawen, antifongique. Antifongique, lmeɛna-s qui tue les champignons parasites. Antifongique, qui tue les champignons parasites. Zdaxel n ṣṣura-nneɣ, la nessaw des champignons parasites. Ticcert, ad ten-tneɣ. Anti-inflammatoire. Le anti-inflammatoire, qui a des propriétés permettant de lutter contre l'inflammation. Voilà. L'ail est connu pour renforcer la fonction du système immunitaire. Manger l'ail quotidiennement, bon pour le cœur. Ça veut dire, win i itetten ticcert kul ass, telha i wul. Ad yejhed le système immunitaire-nni-ines, lejhed ad yejhed, ad yezmer ad iqabel ccetwa, asemmiḍ, le rhume, et cetera. Système cardiovasculaire. Yelha i système cardiovasculaire réduit. Voilà. Réduit votre taux de mauvais cholestérol. Le cholestérol, ẓram belli nesɛa sin. Il a le mauvais cholestérol, il a le bon cholestérol. Ticcert, ad tessenɣes le mauvais cholestérol. Win i yesɛan cholestérol n diri, ad s-yessenɣes. Win i itetten ticcert. L'ail permet de prévenir contre certains cancers. Ticcert telha même i kra n les cancers. Win i tt-itetten, ur yettḥass ara kra n les cancers, akka ur d-nnin ara acḥal. Elle réduit signification du risque de cancer de sein. Ticcert akked l'ail. L'ail et l'oignon. Ticcert win i tt-itetten akka, ad tessenɣes le risque n cancer n yedmaren n tulawin. Win i itetten ticcert akked lebṣel d izegzawen, ad yenɣes le cancer du sein. Ittusemma, ad yenɣes ma yella tesɛa neɣ ur tesɛa, ma ur tesɛa ara ur tettḥass ara, ma tesɛa, ad yenɣes. Bien sûr, tagi, safi ur tt-nessin ara. Bon, llan les débutants, ur nessin ara kullec, ha. Ad tṣubbuy la tension. C'est pour ça, abrid amezwaru i d awen-d-nniɣ, ilaq ad tciwrem ṭṭbib-nwen. Tṣubbuy la tension, tzemreḍ ad tserseḍ ddaw ucenfur, deg yiles-im, même tali ad tḥulfuḍ i temgerḍt-im, iẓuran-nni, uqerruy-im la qerrḥen, ça veut dire la tension-im yuli. Ad tserseḍ ddaw deg yiles-im, telha mliḥ, ad tṣubb la tension. Donc, yiwet n tefdent n ticcert, ur cukkeɣ ara ad kem-tḍur, neɣ ad tḍur argaz neɣ tameṭṭut i yesɛan la tension, en même temps, la isess ddwa. Ur cukkeɣ ara yiwet n tagi ad tḍur. Mais seqsit ṭṭbib-nwen. Win i yesɛan la tension, ilaq ad iseqsi ṭṭbib-is, i wakken, pour être sûr belli s ad acu ara tessexdem. Ma ulac, atan ɣriɣ-awen-d irkel i wacu telha ticcert. Voilà. Ssarameɣ ad twalim la vidéo-yagi. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Irkel i widen ad tt-iwalin. Ferḥeɣ yes-wen mliḥ. Imi, les nouveaux abonnés, mreḥba yes-wen akk à la chaîne-inu. Tura aql-aɣ ad nuɣal, c'est comme des amis. Ad wen-d-ttakeɣ ayen i ẓriɣ, jerrbeɣ-t, yelha, ad wen-t-id-fkeɣ, i wakken ad yelḥu, i wakken lɣaci akk ad yeḥlu, i wakken daɣen ad tḥefḍem, widen ur nessin ara, widen ur neẓri ara. Parce que Llan les jeunes, llan, tikwal ad tafeḍ d amɣar, d ameqqran, ur iẓri ara ayen i yeẓra umecṭuḥ. De toute façon, tura daki, lḥaǧa ma tt-tḥefḍeḍ, yella wi tt-iẓran, yella wi ur tt-neẓri ara. Ur d-qqar ara amecṭuḥ yessen, ameqqran ur yessin ara. Voilà, donc, ur ẓriɣ anida tafeḍ ṛṛay yelhan, neɣ astuce yelhan, neɣ akka. Yeẓra umecṭuḥ, yeẓra umeqqran. Voilà, ncallah ad tarḍem. Ǧǧet-iyi les commentaires ukessar, ma yella tjerrbemt-tt, neɣ jerrbemt, ama d argaz ama d tameṭṭut. Ncallah ad tenǧeḥ, u ncallah ad teswem yerkul, ad as-tzemrem, parce que teqreḥ, akka-ki surtout ma yella terapeut, teqreḥ cwiya, mais ur yettabaɛ ara kan bnadem lebɣi-s, neɣ tazmert, neɣ ayen, ad iwali kan i wacu i telha, donc il doit faire des sacrifices. Lazem ad tḥettmeḍ, ad tḥettmeḍ, parce que telha aṭas i ṣṣeḥḥa. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.